Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo khe April nougkha sal 13, hing khe bo sal khe chini Bru ni sakto raisamo sal sei. Bo khe sal 13 man ching ye sal 14, sal 15, bo saltham khe chini Bru ni sakto, sakto khe tma hing khe chini Bru Kaubru mmung bai phahmo, bo khe chung mchui mchu bora rasi boro wo mane saphaimo, boro brom tui salai phaimo, bo khe Boisu hing ye, chung joto Bru jati Kaubru sa tongnaima le, bo ha wo sal nang tongnaima ni bsing yo tongnaima Bru jati sob de le si ou. Hing khe bono taoh wo khe modern ni jug ong thanng ha, sláipai thanng ha, lekha nang pora nang khe ongnai rao le bodeima rao no asuh bkha wo toingthaih ya khe ong ha. Hing khe bo paloma jo rao pho kaham khe si ya ong ha khe ongmo no tui ye bono chini Bru kching Bru wo pho kaham khe salha le bo sal le are jat se, bo sal le Boisu sal se hing ye srai khe si ya nani baoh panda wo, chini Assam hatheh ni Bru Chudri bthoh rao brao kaham khe ye bono, tini nching yo, tini khe har Boisu, bo 14, 13 April 2025, boro khe 13 April khe bale har Boisu, hing khe 14 khe bale Boisuma, abini 15 khe abo khe bosi kta. Are hing ye bo saltham palaolai ou. Hing khe ada brouh boro wo tong ou, bosi kta saha, bosi kcham saha khe ye chánaima abo brao pho no are khe chámo kau boi no thik sei. Are hingphi pho aboro wo, o bo bosi kta no bo Boisuma hing thanngnai rao pho tong ou. Khe abo deima rao no srai srai khe sikhouh ri ni baoh panda wo Chudri bthoh rao tini yo brao Boisu chá ye phnuh ha. Hing khe bodei khe se palao nai hingmo ma rao kaukma rao srai srai khe sa ye brao khnari ou. Chung customer ri lo nching yo chung bo chini niti niyom no chung tuisa ya khe tre being chrai khnai paopai thanngnaiha, siyang thanngnaiha hing ye brao kautma kaham khe sa ye chounglai ye buskang ching yo tre haba ktor khe la ye chini Bru jati no phnuh nai ni baoh panda wo brao kautma kaham kaham chálaimo rao tong ou. Aboro ang nang no samoha script rao pho no phnuh ye ri nai. Hing khe tini yo je chounglaimo khahlaimo buktui nching phai hingmo khe, Houhloi Doloi Chudri nching yo abo, Haphaih Chudri, Moyol Chudri, akhe tre bo joma wo Chudri mthoh kthum sraolai ye, Houhloi Chudri ni para, Assam wo ni Hailakandi district, Damsora, boro wo, Houhloi Chudri ni thing yo nouhthaoh khe ye, Houhloi Chudri ni mmung khe ba le Bromnang Suilo Kumar Apeto, bini no thing yo no nouhthaoh khe no, brao bo Boisu ni kaham khe explain khe ma rao khe ye, being no sakhnari ma rao khe salai ou. Aro mi video no kathaih ha nai tongnai hing kaba ou, joto no khakchang ha video no jomsi nai di hing ye, nono ma kaba ong se. Bo palaomo le chung le kma brekhe ong mi. Boisu jora wo khroh khe ong tong panda wo janja ni nouhkhong wo panda tong bo panda wo se chung tini yo brouh thungmai ya, bangmai ya. Aro bo panda wo phai di, chung joto boisrao khe khali yo tini Raikhol Mara jauha, chini Bru para ktor ktor khe ma phil ktor khe tongnaima wo jauha. Brouh saisa kthummaimo khe aro wo Boisu lamchak saomo hing ye tini yo, Boisu no kaham khe chung palaolai naigra na. Ang le ang khaphang la bo di khe jala. Aro bo ye phai di, chung joto juga saolai na. Tini Boisu sal ong ya pho, Boisu ni skang wo pho Boisu lamchak saomo hing sing khe, aro chung para bai para ni gori ya pho chung batailai mai nai se. Para bai para chung mendol rchahmo pho batailai mai nai se. Kham tammo pho chung batailai mai nai se. Sumu suhlai pho batailai maimo se. Abo dei khe bo chini Moyol Chudri ata bung skang ching chingmo se, bo se bini khaphang bung skang choungmo bung bo ya, bo no raisouhmai ya se. Tini aboro ya, abo ni loge wo chung khela dula pho chung aro competition khe mai ou, chini kaimali chumali pho chung fashion show ta ajkal ni modernity bai pho chung khe mai ou. Ong bai ye brouh saisa jodi krungha wo khe Boisu chámo sing khe, abo sisa le chung nai ye khaba chakma pho phai nai, nai ye snotma pho phai nai. Are hing ye aini khaphang le ro achouh khontum sungha wo se jala ka tham se ha. Abo no pho sa skang ma hing ri thim se ha. Taoh wo Tre thehama. Tre thehama khe bodei khe phai ou aini khaphang wo. Tini nougkha satham sabroi, tini khe hairi boisu ong tong ha. Satham sabroi ni skang wo, ba tini khe tini oro tong ya aini thing yo, question keha souhphaimo rao tong ou. Prosno souhphaimo rao tong ou. Keha, mahinai Bru MBAKO, Mizoram Bru Social Culture Organization ni bung keha group wo rimo tong ou. Boisu ba bihu ni chini. Aro ang kláima khe no answer ri ha, chini boisu le 13 tarik ni ching 15 tarik jora se. Bo se abo answer rimo ni sola wo aini bkha le ou. Chungba Bru bsangphi tong ye brekhe boisu ni jo pho sta pohouh thanngphi ha. Chungba Bru ongphi tong ye bsa han jora wo chungba Bru no ba gona khe ya ongphi ha. Hingmo ma aini khaphang tini yo leing tongmo panda bo kautma no sam se. Mungnaima. Chini YBA group wo boisu ni ortho kma hing sunglai ou. Boisu ba kma mi hing yag mi. Boisu hing yag ya mani tre tuisu pho hing yag phi ya le. Ba tausu pho hing yag phi ya le. Mang bo ye boisu hing yag. Hing khe boisu ni ortho le kma hing sing khe, Bru rao boi somo sbo boi hingmo khe. Su hingmo khe ba le khaphang suraomo are. Ang tini yo bo kautma no boro sakhouh ya, bore yakhouhmo sing sing khe. Phainai chini generation gbangma wo, lekha snungnai gbangma wo, boisu ni hingmo mormo chung si ya ong sing khe, ada khe boisu hingmo le tongthotma din se hing choung thanng nai. Ada khe boisu le kma hing khe aro no ma jo se hing choung thanng nai. Ada le boisu le kma hing sing khe ta sa di, boisu le boisomo se no hing tong nai. Ada khe su hingmo khe khaphang suraomo se hing no mai tong nai. Abo dei khe chini khaphang ni motamot se juda juda khe ong thanng nai. O panda wo chini somaj ni tuiphang ongnai rao, boisu hingmo ni ortho ba kma, goroya hingmo ni ortho ba kma, hari boisu hingmo ba kma, boisumo ba kma, bosi ktai hingmo ba kma. Abo tini chung mens pekha ye soi ye kha ye tini chini customary bai terms khe tini yang sing khe, chung buskang ni bosi pho chungmo juda juda se ong thanng ba no do. Hingmo ma se ang tini chini somaj ni houhgra rao no ang tini yo bo kautma toimo le bo se. Ang khe tre mungha ma. Taoh khe taoh sal ni 10ta 1 minute wo Tripura dekhonaima zaga ni brouh. Abo Tripura pho buktui hing khe Rai Porisod Bru mthoh hing ye bahcha tongnaima ni brouh. Abo pho nung de ang doi ya, doctorate degree khe la ye tongnaiha. Doctor S K Meska hingnaiha. Bung tini yo soi ou. 10ta 1 minute wo ang mai so. Boisu hingmo le, boisu sal no le chung anando phurti khe tongma sal ya. Boisu sal le aro choh nung ye chung phurti ong tongma sal ya. Boisu sal le being bai chung no le moi rimo sal sei. Boisu hingmo le chung no rode tong, rode tong, rode tong hing ye chung no tayagmo sal sei. Boisu hingmo le chung no le being jati bai chung no le bolot kormo khe ye tini yo rape khe ye tini yo chung no krila chithao khemo sal sei. Are mi boisu le chung jo kaham khe palotma jo ya, boisu le chini black day palotma sal se hing ye. Abo dei khonma mthoh ong tongnaima ni houhgra rao tini yo 10ta 1 minute ta khe ta bo skang te bo ano comment khe group wo. Ano panda wo bo birat khasa sung ha. Lachi sung ha. Bo chung tini abo ni kau khnai ye chung tre mchi mai ya ong thanngma chini generation gbangma tong ou. Ang panda wo ang tini hingmo le, ang chini Chudri pho phongthou, YBA phongthou, BPF phongthou, joto no ang message timo le, chung tini ni thing yo boisu ni mormo no chung snam ye tini nang ou. Nungma sai khaphang tong ou. Ang tini bung no loge loge ang ma pho chung slái ya. Boisu le black day hingmo man ni kau khnamo ni loge loge aini bum tong mungha pho hahphai ya. Aini bum tong wo ang loge loge reply minute ha pho ang second wo pho ang chung slah pho nai ya. Tini yo jodi se boisu no nung black day hingmo mani karon, tini explanation ri yang sing khe, Assam ni 48,000 ma chini Bru le tini chini bul thanngnai ha. Omo ye dai di phroi pho no explanation ri ni ongthou. Are hing abo Doctor S K Meska no ang ri ou. Ano panda wo chung joto si de nai. Bo ma chini thing yo birat khe ye Boisu no bigra mani porikolpona uaingsa kau matro. Boisu no ksaih de mani haba chung abo se ong khna ya hing khaphang wo choungmai ou. Ano panda wo phai di. Tini yo chung Bru Chudri Phorao, tini yo Boisu panda hing ye, maha chámung kroi phong tong thou, nungmung kroi phong tong thou, chung kautma kau salai ye chung bodei khe joma lalaimo no chung chini khaphang wo bodei khe tong bo sei. Tini yo chini Assam wo mthoh juda juda tong ou. Joto no Boisu ni soman odhikar no. Arpho mthoh ni mmung bai khe nai sing sing khe, Chudri mthoh le somaj ni keha mthoh ni se ong, ongmo dei yo. Boisu ni baoh panda wo, mai ha nai, priority houhgra thaoh ong khna, are hing aini khaphang wo tong ou. Ano panda wo chung tre NGO bo, NGO bo no chung chálai na, aro pho chung Bru Chudri Phorao ni sing yo chung haba ni lakhouh nai ma khna, are hingmo ma sa aini khaphang wo phai ou. Aro bai ye tre chung Boisu ni hingmo kma, ang khe Boisu ni ortho le kma, abo ma no taiphuh wo lo sapehmo bai ye. Abo ang no je sungnaiha, je sanaiha, brao no ang reply mo kau khorang pho ang sasi ya. Brao no ang sa ou, Hari Boisu le kma, Boisuma le kma, Bosikta le kma, are ong khe chung abo ni skang nougkha kta ksungha, tini nouhboi nouhboi berai ye, goroya kol kai ye, tini yo chung baju ye ruai nuhsang lalaimo ni ortho. Je ang mai ni sing buju mai ni sing ang sa ou. Ang samo chouh ong ya mani, chini bo Chudri Phorao joto somaj ni tuiphang rao le goroya ni kma ortho. Tini Hari Boisu ni ortho, Boisuma ni ortho, Bosikta ni ortho. Chung pa ha ek ong nai nangnai, taoh ni somoi yo, are hing ye mungla sa aini khaphang bar bar tini achai ou. Ano panda wo tre kautma kau tang lau ri ya mani khe, bo suh wo sa ong ha, aini khaphang taoh wo nang no sakhouh khnari maimo. Aro bai ye taoh wo, khakchang ha, taoh wo ang kau mtang thaiha thainoi ang pore thanng nai, aini loge wo khe ye, chung joto bahcha ye khorang to to khe chung ruhlai na, ruhphrehlai na, hingmo ma no se ang joto no ang sa nai, ang bai khe aini loge loge wo ang joto khorang to to khe. O jati rao phaisa di. O jati rao phaisa di. Chini Boisu no tuisalai ye. Chini Boisu no tuisalai ye. Goroya raja no bajulai na. Goroya raja no bajulai na. O jati rao phaisa di. O jati rao phaisa di. Nouhboi nouhboi tautui khanglai ye. Nouhboi nouhboi tautui khanglai ye. Boisu brom rilai sna. Boisu brom rilai sna. O jati rao phaisa di. O jati rao phaisa di. Kaimali bai mchang ri ye. Kaimali bai mchang ri ye. Kchah bsa bai. Kchah bsa bai. Awaing thaphih chálai ye. Awaing thaphih chálai ye. Mma mpha houhgra zagra ni. Mma mpha houhgra zagra ni. Asirbad lalai sna. Asirbad lalai sna. Boisu tuisalai na. Boisu tuisalai na. Boisu chálai sna. Boisu chálai sna. Khakchang ha.